Bulu na nkhambako. Mazgo gapya ikaphalila i k a phu ha a i a muhanya uno ha a n yi a u n o njito n ch k ha i ch o namashelo n a m a k e r o upumule u phu u m u e namulenji n a m u e m j i kukagaula k u k a g a u a mwakulimbikila wi a k u i bu i k i li a nyama ni yi a a nkujipulika ni k ha u ji i pu u i k a mulimi wakava na nkhambako ishekulu wakavaso na bulu nkhambako na bulu wakava pa ubwezi namise nkhambako ikaphalila bulu kuti navuka shomene muhanya uno nkhambako ikaphalilaso bulu kuti nangupumula yayi muhanya uno bulu wakazgola wakati nangugwira ntchito shomene ndine kujumpha iwe na mashelo gakhe nkhambako ikati muhanya uno languva dazi liheni bulu wakati para mulimi wafika ulile kuti mo wakulekenge kuti upumule na mashelo gakhe na mlenji nkhambako ikalira mo mulimi wakaipumuzga mulimi wakatola bulu na kuluta nayo kumunda kukagaula shalo bulu wakagwira ntchito mwakulimbikira zuwa lose
apo wakawelela kunyumba wakawa kuti wavuka shomene. Bulu wakati, mulimi wanguti wakukomenge na kukupanga nyama. Nkambako ikati, na mashelo nigwilenge nchito, nkujipulika makolako sono. Mafumbo. Fumbo la kudanga. Ninjani wakawa na nkambako. Fumbo la shivili. Nkambako ikawa pa ubwezi na njani. Fumbo la shitatu. Bulu wakampalilashi nkambako kuti ipumule. Fumbo la shinayi. Mulimi watu waona nkambako ikulira, wakatola njani kukagaula. Fumbo la shinkonde. Mulimi wanguti wakukomenge na kukupanga nyama, wakayoya mazwi aya ninjani.